live yho. Sagqibela nini kwaku-live sana yoki sagqibela nini kwaku-live ndisekhayeni mfazi ndisekhayeni. Hello Liema, ndisesekhayeni andikazazi uba ndizobuyela nilweni. Akube ndilindele ezaa nto kuWhatsApp. I think ndiyakhumbula ubuthe mandikushutele i-product enwele straight hair. One beke umbane izolo yabo, but yeah i-suitcase yam enenze ii-products zenwele ilapha. So ndicela undireminde ngoku kuWhatsApp then ndifike kukho i-text yakho yabo. Ndifike kwi-text yakho then ndizozama ukuzokushutela sisi. Hello Sasa. Hi Delila. Hello Tshwarelo. Hello Sisipho. Ninjani bethune? Mina ndiyaphila ndiyacenga. Qha andithandi uhlala kakhulu ezilalini, ndiyadikwa kakhulu. Bangase ndihlale like iintsukwana. IWest bendivela apha mna, bendivela apha ekhaya. Xa ndifika esikolweni kwenza into kubhizi nge-strike because ndifike ngoMgqibelo. Yabe i-strike siqalisa on Monday. You can get a 16 inches, mntase. You can get to 16 inches, I think 1.450. Jerkel 16 inches. Hello, Ntsika. Don't forget to prepare for your exams. Ziphi zona? Yo! Ziphi zona? Yo! And I feel like I'm ready for ufunda this year. Like a photo, masibone next day into yesikolo, like for real. I'm not ready. Andifuna uzenza ngcono. Andisakhumbuli uba bendisenza ntoni. Like ngandigqibele esikolweni last semester. Andiyithengisi sindase. I am good, Ntsika, onjani? Motivation ifumana kuwe ngokwakha ekhaya. Enkosi Liema. Enkosi kakhulu. How is project going? It's going good. Engcibi ndiyaziva ngoku kazi. I think basenza. Probably tomorrow they will be done. And bazofaka inantsika. Bazokwenza into ye-roof yabo. So it's almost. Imoto zethu sezizawungena egarage now because ziphandle ngoku. So yeah. Nishospitale told me strike kesan ear. Ndabona ngoku sigqithwa efort kuthiwa amawusu agqithiwe esikolweni bebesenza nje i-peaceful march bagqothwa. Guys, yo bandingxolile abantu. Sagqothwa sana mna I spend like 3 point eBNB. Ndabona ukuthi no andigoduki. But then I was waiting for istock sezinto zam because already besisendleleni istock yabo. So now bendingazove ndikwazi ndizishiye. Benginokwazi ndizishiye. Mama sawufika alungise ke sana zonke. Benditshintshile. Yabona? Hello Amy, njani? Congratulations, I love you. Thank you so much, Sissy. I love you too. Enkosi kakhulu sana, enkosi kakhulu. Hello Bejula. Hi Zisana. So uyakwazi uthengisa the perfume co without registration? No, Sissy. You can't. Umzekelo, if nina zibona ezinye ipost zam bendikhangela abantu abafuna uthengisa ngizothini, you can, but angazi ibe kanjani bo. Mna bendikhe ndafuna abantu who wanna sell i-products about the perfume co Africa. Like let's say you wanna give it a try, ne? You wanna, guys, yo
Okay, let's say you wanna give it a try, ne? So bentengisa o 50 mil ngamalini nge 550 ne 50 mil by 5, then when are you gonna sell over 50 mil or 1 nge 200 to 250, then if uyabona ibhizinesi ekuhambela kahle, then you're gonna register and enjoy i-IBO benefits, independent business owner, whatever. So yeah, bendiyenza loo nto nangoku ndisenzoyenza because ndifuna unyusa i-sales zetim yam, yabo. Ndifuna unyusa i-sales, so ndisayenza nangoku. Ndiodele abantu abayi-10. Hayi noba uthatha serious kakhulu apho going after this progress. Hayi bokuthi uthatha serious kudala nathatha serious apha. Akho mntu ngathatha serious apha. Akho mntu ngathatha serious. Akho mntu ngathatha serious, like for real. And how much is doing interest rate with color 4? 1.8, 1.8, then 21.9, yes, 1.8 mntas. Ukodlala undawana apha eduze maybe xa ndisemona. Ndihlala ezilalini eChizele. Yes, ezilalini eChizele. So yeah man, ben odile for abantu abayi-10 besen odile, but probably zofika next week, then ndiye announce xa zikhona okanye xa zisondele, because nangoba ben-expecte o 50 mil abangaphi na, but ben odile for abantu abayi-5, yabo. Umuntu afumane 5 and abantu babhatala bonke. But since benifake i-address yase-Alice, now xa ifikile Alice kanyanzeleka uba ndiyizise ngapha. Yabo, so ngoku zisendleleni ezapha. Xa uvale lapha esiyacela sithi inantsika kanjani uyithola laa nto? Laciba yam xa ndixake hayi mandishiye apha ndithi nje yabuma. Sikhulisa inwele ngoku. Andikho sure sis. I'm not sure. Sisebenza njani? Pha bafazi. Mali phambili. Ba. Yes, I know engxakaka mntase, ndiyakwazi ngxakaka. Sidla ngongcela khona. Yeah? Sidla ngongcela ngxakaka. Ndiyakwazi ngxakaka. Oh hayi bo. Ndiyakwazi ngxakaka. Leila, ngicela uzotyela uDisemba kowenu. Sozulunge apha mntasekhaya. Nathi asilungi sometimes. Uzinhle? Ukho umuntu uzocela utyela uDisemba apha ekhaya. Sozulunge. Nathi asilungi sometimes apha. Cishe ngapha namhlanje. Iwesiba angafika kaloku azame ukhuthala angabi ngumntana ngabi. Uyabo uzawuphela. Awunolunga apha sisi. Uzawuphela shem. Nathi asilungi na sometimes. Uzawuphela. Nathi ngase sithintshe. Yabo, nathi kubanzima sometimes. But yeah. Oh, can you take it? Hey manje mabatho ugodukile mfazi. He, anzonqophini le 40. No ndiyabawela but ndiyonqena ndithi xa ndiphini le 40 kanti ngoqala phansi strike, of which sizaqala phansi strike. Uba ndiyawukunanza ushiya imoto yam sana ngoba ngeke. Thank you so much. Inkosi kakhulu Zima Jole. Inkosi Bianca. Inkosi Yanga. Umafungashe ungaphi ya? Uzama kwenzani? Ulele. Udini bepheka shemini bepheka. Unamcela live. Unalote. Uthi Banlwa wena. No, I'm still in Alice. I still have kept. Oh, guys. Sana. Yo. Ndike ndatsho. Zingaphi footage off camp then? Ndike ndatsho. That's why East London campus ingananzekanga. Ibe ngagodukanga bona. If you stay off camp, you're not affected. Hey, bafazi. Siyantombi, yavuya. Kwakukubi. Mfana umntwana obelela iphandle. Bekhutshwa ngapha main gate. Yayithanda sekhaya.
sizoqala sisi-strike bathe abantu sizoqala i-strike and masiqale mana masiqale there's a lot wrong eFort. Kuyasetyenzwa apha kudlalwa kuyasetyenzwa apha kudlalwa hey. Please check if you're not blocking your speaker. Oh my god. Nandiva ngoku Njengocicane wakho. Ndimnyusile namsekoneni. Utanashore. Awusile. Nandiva ngoku. Can you guys hear me properly? Okay, I think ndistatike ngocicane. Okay, inkosi kakhulu. So yiloo nto ke sana nam ndiyoyika mani uphindile futhi ndiyoyika into biphaya bi-traumatizer into nditsho kutsho mzithi eyi madoda ngathi umntu kofuneka kwi-therapy usiphukazi mabasi-organizele i-therapy nitsho mithi isebenza phe mamela yesisi mabatsho. There was a girl ke sana on campus ihlala kwirezi yam ugirl yewan ndithe xa ndingena erezini anabe ndivelaphi but bengolwesa I think it was on Friday ugirl bendisenza busy parcels manebo wapendicela ukuba ucela ndimse e-engine garage yabo ecenga like entlimpinikile elusizo umntana abantu ndiyamazi udla ngoba i-client yam ye-perfumes yabo uhlala kwirezi yam because that one nayo ndingena ebenebheki ezininzi ishemisa uthi uyahamba uthi ngasempumalanga yho ndithi ke mna ke yabe ndithe xa ndingene yabe ndingona ndiphume main gate uba kuthiwe mna if ndiphumile because they are trying to khupha i-students yabo so if ndiphumile ndiphinde ndingene ndabacenga security ndabacenga ndazokhawuleza ndibuye ngoku andizokwazi uphuma neebhegi zam because kukho ii-parcels endizisa ePep so ndizobuya ngoku then ndibuye ndithathe iibhegi zam phinde ndihambe ke ngoku so ndimxelele umntana ndithi eyi ntombi njengoba umbona njengoba ndiyothatha ibhegi yabo but ndingakhapha ii-cab akuvumelekanga uba zingene ndingakhapha ukukhapha kwam ndiza kubeka ngako-small gate andizophuma because ukuphuma kwam yabo ndizokubeka ku-small gate then wena you will be able to uphume ku-small gate ucele i-cab because zasezime phaa ngaphandle esiya eMpumalanga ebesithi uzokhwela ibhasi e-engine garage le bhasi lena izombeka phi izombeka eGoli hey guys abantwana babantu izombeka eGoli le bhasi xa embeka eGoli uzothatha itaxi or whatever eya eMpumalanga. I'm telling you ke mna into ezisenzeka abantu bahambile baya koMpumalanga kuthiwa kule nyanga mababuye phofu and kungcono uba uhlale uqala ubukele because xa ungowakude uzawuyenzelwa amazelo up and down sibenzayo like uzomenza and I feel like sizawuba sibi man and yes I feel like izawuba hambi man esi strike sizawuba sibi because no vice chancellor ngoku uzawuba serious awufuna sidutyulwe ngembombulo ngoku. So I'm telling you ke mabatho kuba abanye abantwana bagodukile baseMpumalanga. Thank you Lutho. Ndiwathanda njani amaXhosa? No, andingomacheze baby. Ndingomachisa. Oh man, mabatho. Yes. Ndibona itshe naqona zange ndabona tshe ndazi. Ninjalo nina. Nina ninjalo. Yes, on campus kukho itshere eziyi-2 ifana ncwana le yam. Bathi abantu yeyam noba seyingeyo yam. Xa beyibona etywaleni bathi yeyam. Bathi besiyibona imoto yakhe etywaleni. Ndithi imoto yam etywaleni. But ikhona imoto efana neyam ncwa. So nina yonke itshere eyikhala yala moto yam eyam. But yeah, bendise down on Saturday. Ndibuye Saturday. Yeah, ndibuye Saturday. So yeah, I think it was me. It was me. No. Anibona etjaleni nayo yam. Anibona etjaleni. Travel 20 hours if you hey sis. Like uyayimbi nyani. Ebesisilima ndiyasa strike yo. Besisibi. It was traumatizing.
Amafutha xa etshisa kwisiwe. Libali. I thought ungumZulu. No, babe, andingomZulu. Ndiyixhosa hani. Ndiyixhosa hani. So hayi sizobamba inyani mani indawo esasibanga. No, andimazi love. Andimazi ulathetha phama. Andimazi at all. Hi guys, kwabajoyinayo. Hey, bekunzima bafethu, bekunzima. Nditsho nje zange ndiye ku-strike but ngenye imini sathi netshomi zam sisiya etown sizophuma ku-small gate. I think kwangolwesine. ngolwesithathu. ngolwesine I think besiphela istrike. I think kwangolwesithathu. Sathi sisiya etown siya ku-small gate. Silambile guys. You can't even move. You can't even do anything. Siyawalk, yebo. Sithe sisawalka guys sabhaqwa amacomrade uba thina siye town. Lapho ke bese sizigqumile because sizixele uba sabhaqwa so kanti siya striking. Sizigqumile sesithe into zethu sesingabonakali. Oh, lapho bayandibona. Sithe xa sisithi bathi izana apha. Kwakunzima ngo-season 3. Mna ndithi yabona istrike sa-Monday siyeke. Each and every day kuba worse. Yabo uyabona esangumvulo sasicinga uba siyabo sikhulu nje. Hayi masilinde sangolesibini. Ngolesibini ucinga uba sikhulu kunesi sa-Monday. Linde sangolesithathu. Lindela sangolesithathu. Ungabona xa bebalisa. Ungabona xa bebalisa. Yho. Ubona bekwi-strike urumza wam. Ngazithanda izinto. Ungabona xa bebalisa babe-excited into ndizoyika izinto yazi. Thina sihlele ezirumini si-traumatized because mna ndiyazoyika into ezifana shame. Ndiyazoyika nyanga. Ndiyazoyika into ezifana. Hayi abantu bakwi-strike baphule apha emcabangweni abanawo xesha laloo nto. Ba-relaxed bonwabile in fact. Ungabona xa bebalisa. Oh Nkosi yam. Hey. Hayi. Ndithi kwakunzima mna phayana. Kwakunzima. Ndive urumza wam weyile kwi-strike. Urumza wam uthi ba hey Rumza uthi ndava mama bathi phaya bathi hey besimane sithethela ngemoto kapha. Ndineni imoto yam. Imoto yam. Oh, bafana bam. Imoto yam. Kukho la main character. Ewe. Ni strongo nina. Ni strongo. Tuyayitheke cabanga. Oh guys. But iyayimbi laa nto nanisoyikisa ningene ezirumini guys qubana. Nithi tear gas nibethe amacango nigalela amanzi. Yho yayimbi shame. Yayimbi. Yho, but iphele kabuhlungu man. Yho, benye umntana beleli phandle kude kuse. Phele kakubi. Sizabona ngoku mna hayi andizoya esikolweni ndiyibona binjani shame. No, andiyazi nangokuba kwenzeka ntoni kwiindaba ze-exams uba kuthiwani zizawushenxiswa okanye kothwani. Andazi. Bra, bendisitsho ndithi mna ingathi ndagqibela ufunda last semester. Yintoni endiyaziyo endiyenzileyo this semester? Yintoni bendiyenzileyo? Besisibi siphela bra. Yho, ngolwesine abantu. Okay, ngolwesine. Kugcwele erenkini. Imoto ziphele tu. Abafundi nabo bamile bafuna ugoduka. Ziphelile imoto. Yayimbi into yayiphaya. Then kwathiwa mababuyele ekhampasini ke ngoku. Yayimbi man nto yho yayimbi bra yayimbi yo. It was bad. It was really bad. It was really bad. Hayi sawubona ngoku sawubona. If ndiyazi kuningi nje effort.
Finally zizograduate laphi shame. Kanti 10 sithiwe sport sitshisiwe sport. Sawulungiswa kaloku. Ndiyazi nje into zasefort xa zirenovate okanye xa zilungiswa zithatha ixesha kangako. Sawulungiswa. Litheni sitshile sport. Singabe kanti ibuilding ezitshileyo. Sitshile nesport. Kuthiwa sawubuyela nini? Kuthiwa sawubuyela Ntombi. Yo, khawusetshe kuGoogle, I'm not sure. But yimali. Ndiyazi imali esetyenziswa phi. Kuthiwa kuyabuyelwa on Monday. Kuthiwa kuyabuyelwa on Monday. Kuyabuyela on Monday. Kuthiwa i-admin ne-staff center. Kwatshiswa ne-agric building. What else? Yes, zitshile office zezinye lecturers. Iwesi lecturers zam ziphakula building. Lecturers zam ezininzi. Nangoku kuyabuyelwa. Basho abantu ukuthi kuyabuyelwa, but isaxoxwa le nto yale eviction kunzima. Isaxoxwa le nto yale eviction, like njengoba kuthiwa kuyiwe court kwatsho kwacima. Xolo ngemso kuthiwe masininikhutshwe futhi. Sana, sawuphela. Sizophela. I thought you students say you play that and no love. Hi. Yo, Babatho. Do you think la lecture ibise nansikile ibise izimakhile? Because ngathiwa ngqena la tata kaka. Uthi kokwenziwani? Kodwa ke ngoku. Test 1 wethu. What if nyani umuntu bengeka sibari wethu wayafisa. Hayi makandiyeke. Thetha ngenza lento ezakhayo apha. Mbali. Thetha ngento ezakhayo apha. Hayi bo. Ndiyayicinga ke nami test 1. No, he said we're going to start afresh and write to test 1 then 2. Ngeliphi ixesha? Sekutheni yena bahlalisa inyanga after sibhale test 1 bangagoriyishi kuzila abathanda ubenza. Because why? Ndiyazi zothini but ndizosenda into ezisendayo. Then ezenu zabantu base-Alice. If you ordered at Alice and you didn't pay for a delivery, mhlawumbi xa ndibuya okanye ubhatala i-delivery ndizisend. But guys, nizawuleqwa shame ndinisiza just after yontombi. Yazi wena nosibara ndandiwani iposte. Uyaphapha umhlanga Jerry, uyaphapha. Ndimo wathenga imoto usibara ungenaphi. Ungenaphi? Oh Nkosi yam. Kumyena mntu wani. That's my husband. Kodwa ngifuna ukubona isingaqini Nkosi yam. Yebo, zininzi nje ingxaki yefoto yasekhaya. Leila zininzi ingxaki yefoto. Senokwenzeka le degree yenzayo. Yabona mna zininzi ingxaki endidibene nazo kwangoku ndiyidoing ndenza i-second year. Zininzi ingxaki endidibene nazo ndikhe ndizixoxele sometimes uba ayi kodwa ingathi andizograduate apha. Mna ndikhumbula sifika sanikwa ii-modules esirongo sonke. Sabona uba kuyaklasha apha, kuyaklasha. Kanti sinikwe ii-modules ezirongo. Sifika lapho sirejiste on campus. Yeva.
Usafunda kanti. Ufunda igugela. Mfunza ayigugela. Okay. Ndayikhiya ngoxa ndibuye yakhiyeka futhi xa ndibuye yandilokhekile nto ndibakho isikhisi esifitshane nto isiphi esi wena ubukhiya ngaso andiyazi noba isiphi akhi isiphi nawasepesini kamama wasiphi umlomo utsolo kukhuze apho kwihotini eyi mna ndithi soze kubekho umntana asikayo ozafunda e-40 bafethu hayi will you feel bad if ndithenga imoto efana neyakho the same color same everything no imoto zimbalwa bethuna nabantu banintsi for example mna ngona ndizothenga icherry like sasijonga into ze-service bayi-service waphi then ndabuza umntu endimaziyo walapha ezilalini zam onecherry and wandiphendula nje kakho ndiceba imoto erayithi into technology I was so happy yabo so ayiboni ingxaki mna andiboni ingxaki at all hayi wena undithulele iminqwazi emibi umnqwazi onje imagine isisi wam unyiswe yi-chemistry kanti sendisishu akho ngxaki imoto zimbalwa mani abantu baninzi so nawuthi ungafaniselani mani yabo ingathi uyenza wesisana ndiyatsho nditsho uba e-40 unga-expecta nantoni na yabo expect the worst yabo i-40 ka-DDB sudika inam how's it personal conversation it's very efficient full tank uyandithatha eKing Williamstown let's say if imoto yam ndiphume nayo Alice mhlawumbi sehafini petrol then xa ndifika eKing usually ndiphume Alice ngo-6 so mhlawumbi kungekavulwa garage ayikho I don't think ikhona evula u-24 hours then ndifike eKing ndigcwalise ndenzobe ngi-full tank gcwale bo then sometimes like first time ndafika edutye sakugcwele ingekahle ibha I know that ibha ke zothini na ibha vele izobe imkile ipetrol but ingekamki ibha ibe isagcwele kodwa bendifake eKing ndifike isagcwele edutye so I'm trying to say it's very efficient so but ke ndabuzwa ngomnye ubhuti oqhuba le moto yam I'm not sure uba ikhona icherry manual probably so but laa bhuti wayiwandibuza uba the same model everything it's the same just that I didn't ask him uba manual or automatic because mine is automatic wayiwandibuza uba sisiphethe njani le moto when it comes to petrol consumption ndimxelela uba no it's very efficient but and one was the first time driver and that yes I am but sister was driving my car then she saw that well it's petrol efficient so wothuka man because uthe yakhe hayi eyihwabazi so mine is benzani kulapho uhlelo sister ngqa kosula izitya mani kosula izitya ofakwa ndimarho kwala
Okay, love, I'll check. Come on. The primary components of respiratory systems are nice, Jay. Life science. Let me show you. Let me show you. Can ice cream. Equal questions, yeah? No food. You put a good there. Okay, Ayitshomi ithatha ndingathi kwakwa le booklet incincayo inkulu ibhalwe kancinci zama utsho ndingadikwa that's why ndizasiyeka isikolo ndicela ubuza kujonga ntoni iindawo ezibalulekileyo funeka uzazi xa uyopasisa i-license code 10 company advices but you must know i-road science funeka uyazi uba kwakho stop yabo ne ya funeka uyazi xa kukho stop funeka uyazi naxa ufika esekileni uba wenza njani ulinda imoto that's on your right to go yabo funeka uyazi xa ufika kwirobot you wait or you go if kukho green yabo so zizo zinto basically then kubakho laa ndawo yangaphakathi laa nto kayintlani laa nto yangaphakathi funeka uyazi funeka ubhalansise ke phaya because aza kunyusa kweyintlani laa nto I think abantu bayasibhombathisa fike besithi funeka ubhalanse iklatshi ntontontonto sa funeka uyibhalansile nje but ke loku funeka iklatshi uyilantuze ubuyiphakamisa ne imoto xa uyiva nayo ingathi ifuna utsiba kube ngona uyithobayo ayobhalansisa yona ndlela kaloku ayobhalansisa uyicacisise ezisanda because nami ndandiconfuse noba yinto leyo mbhalansisa but uzoyimaster uzenzile kaloku i-license funding wena utheni ungazazi xa ubhalansisa wenza njani ndikholwa yileya umbhalanso lowa kaloku funeka uyicobela i-stream yam uyive especially itruck ivele ikulite ivele ikulite ifuna uya phambili I'm good brotherhood styling how are you can you approve ndiyaphikiswa akuba siyazalana baxelele bangakulinge siyazalana mna nawe Dela atyantsoni ndimunce ice cream but ithathiwe sana guys funeka ndiyoregister abantu kuWhatsApp so I have to go ndiyanqaba ku-live I think kwalapha ku-TikTok uxolo for asking too much but xa ugqiba phaa andiva umntu how patiently are they yabona one umthimkhulu is very strict mna ndandiba-depressed if ndizawutitsha ngumthimkhulu that day like strict umthimkhulu ngabona wenza ubhanxa yabo but uyi-instructor right just that akafuna umntu otatazelayo you must not tatazela you must do le nto ayitshoyo yabo otherwise abantu bakhe like bamsebenzelayo ba-right shame yena ustrict uyacaca uba yi-owner wayide atsho uba ufuna iquantity
over ufuna equality over equantity, yabo. So it means that he's not only focusing kuba bangapha abantu abazayipasa lento, but ufocuse bangapha abantu abenza le driving nca. Akafocusanga kwi-quantity yabantu abayipasayo, but ufocuse kwi-quality of how they drive. So that's what it means. It's not how many people pass. It's not about nibaninzi abayipasayo. It's about njemani baninzi ngobani who can do this driving thing. Nah. That's what it means. Yabo. So Umthimkhulu nguyi-owner yeMthimkhulu driving school. Une-driving school phaya Alice. Hi, becoming Dr. Ngoma. Hi, Sisi. Hello, Nyara. Unathi umathi ubhizi isikolo sana. Uthi andimazi nokuthi homework noba utheni but uyozivale apha eromini. Utumata. Thank you, Saliza. Inkosi kakhulu. Inkosi mntazikala noba slow nyani zange naqhuba before. Nam yazi zange mna ndiqale driving school uqhuba. Ungcono uzinhle wayiqhuba mna ndiqale driving school uqhuba. Like ususa imoto. Yabo, I've never done it before. But yeah, first days uzoqhuba ipolo, yabo. Then akusondela insuku uya trucking ke ngoku if you're going to do code 10, yabo. Ufunda nini sisi uzova sekuthiwa uyabhala. Yo nina guys. Anifuna ndibona jabule. Namangazi. Are you building your own flat, Gwen, if you don't mind me? No, baby, I'm building a 2-door garage. There's a Kelly flat. I'm building a 2-door garage. I'm building a 2-door garage. This is the only places up. It's one you and go over up and go over this and go over becoming Dr. Ngem and go over mntasombuzo wakho. And go over kakuhle. Nana. Notumata. I-driving school utsho ne ufuna i-driving school andizazi ke shame zasedotya naseButterworth, but I think ungayithola man TikTok if ungasearcha i-driving school mhlawumbi in Butterworth. And yaziyo yase-East London. Yeah, I think yase-East London. Naye ndandiyibona kuFacebook wethu. Cela sibe zii-friends ukuba nemoto. Kolngxaki sesizii-friends nje. Nizitshomi zam nina kaloku. Nizitshomi zam. Uyabukela okanye uyafunda? Benza abantu bayafunda apha ekhaya. Mna andiyazi into yam ngixeleleni. Uzofunda yonke. Uzofunda ntoni? Yho. Come on, uthi laptop emefane yakho. Guys, kuthiwa yintoni ngale nto? What is that term used xa i-laptops zifana but umphakathi is technology? Technology, it's different. So, let's say eyomnye i-5K, eyomnye i-6K. Like, but ziyafana. Kuthiwa yintoni? What is that term used? If ndingabeka i-laptop apha zengolo nefa but sishiyane ngee-prices, yeyiphi term isetyenziswayo? That technological term that is being used. Bazohluke ngantoni? Ngumphakathi zohluke ngumphakathi wayo ngokuba fast, but I want that term. Xa ndiconnectise. Andizifuni awuxoki Timna. Andizifuni sisi, ndizifuni nyani.
Uyadika Salizwa. Ndifuna approve i-comment yakho. Hayi man. Uyadika. Uba sindicinga uphuma nje emihle. Tshomi ndisikemntu sana. Ngumntu othi nguwe. Andimuncu. Umuncu nyhani uyazibona. Yadlala xolo. Xolo. Uthe ngantoni? Uthe ngentoni? Xolo. Bye love, sayofunda mna. Yo guys. Andiyazi mna ndizawufunda ntoni. Xone. Ndaniblocke la account man guys. Yo mna ndiyathi like almost like every day ndifumana ii-messages uba uyibone le account xa nicinga ndidinwanga soze asende i-ID yam. Uyithatha phi i-ID yam? There's no way darling, there's no way. Akasendanga ID. I think wasenda into engathi i-affidavit. That's not an ID. Ayo ID at all. Sorry babe, sorry mntasekhaya wawufuna nisifunela nje ifowuni. I understand you. You know why ethatha i-content yam yonke? It's because aba bantu bazi-scammers into bayenzayo ngoku xa becreate i-account ezi-fake xa bayicreate i-account then babloke i-original owner. Ndim original owner mos bandibloke. So mna I'm not able to block them. Andikwazi nobasetsha. So there's nothing I can do. Yabo. So yena every time ndiposta uzothatha ezopost but definitely sure one akazi uzithatha zonke ipost because ndiyaposta mandlana. Ne-caption zakho uzawuzibona mos uba ayi leni caption ngo. And sometimes ukhathathe nje ifoto yami yakudala because abantu bayasendela ezi-screenshot. Thathe nje ifoto yami yakudala xuba ii-iPhones afake kwezinye ifoto ii-iPhones. Hey Nkosi yami. So asana. And mna ndisebenza uCapitec business. Aba African bank nabantoni basendela kuyimali aye ndimanga. It's not me yet. Nkosi esethu, Nkosi kakhulu. So one, I don't understand balwa wesibini how did he got i-account yakhe verified, because there's one ofumene i-account yakhe verified. Yeke uyobhatala xa uverify i-account yakho akudinga i-ID number because mna ndizama utshintsha i-profile picture yam, i-photocopy i-ID yakho. Ayitsho mina xa uzondisendele i-picture yaloo nto because that's illegal. That is illegal. Cela undisendele cela ungene nje phaa kwi-inbox uye kuWhatsApp uyotscreenshotha loo nto then undisendele apha kwi-inbox kuTikTok. Ndiyakucela. That is illegal kaloku because uyithatha phi? Andiposti ezo nto kaloku mna. Into ze-ID nentoni? Ndikhona. Ndibanjwe sistrike. Ndidlala ndikhona. Sistrike. Bondiphikisa. Kuzofuneka sikuvide call ngoku xa sifuna uthenga. And I don't mind shame. Zimbi into enigqitha kwezi abantu imali zona nizisebenzele nzima. I do not mind. Ndiyacela sinelizwe, please do undiscreenshotile then undisendele kwi-inbox. If una inamba yam kuWhatsApp already ndicela undisendele. Wasena ngo-viewers ke sana kwakutheni ayixoxisi loo nto. So that means chomi ayo yam. Zange naposta ID yam kaloku mna, zange naposta ntoni yam. So ayo yam, definitely sure. Ayo yam, so I'm not worried. Can you finish this? Oh. Zama. Ciao, adesso tu che lo viati. Itsala yothuka. Lo mntana.
Uqala ubona kule nja. Uqala ubona kule nja. I think ngale ndalibiyela. No, nyani. Why is it so V1s? That means ayoyam, nyani. That means ayoyam, sis. That means ayoyam. Unti mna ndizalwa ngo-204 belithuna. So i-ID number yam funeka ukuthi 04 xa iqala. And zinintsi i-akhawunti ngoku abantu abazenzayo ngegama lam. Ofishike bethi mna ndizoyigqiba mna loo nto. Badom yani, nam sendizwele oskenyo. Badom shem. Badom. But mna ndandikrokrela, yabo. Ndaorder something cheaper. Yaqonda. Kuthiwa omnye besenza i-giveaway kuWhatsApp. Kuba nisend i-delivery fees ama-300. Ninjani kanti nini? Delivery fee 300. Now you send it. Send mntasekhaya. Uinbox lokuthiwa ubune iPhone 11. Kuthiwa send imali ye-delivery. Nawe uyayisenda. Ayiyo mntakasisi. Umntwana lo omncinci. Ubunjani? Kuhle kanye lena? Yena nokuhle nokuleyo. Yamshihle khanboleke kalo sisi. Awufuna uthatha la box lakho. Qala kubandisa. Ininzi, isaninzi. Sebenza. Unjenje ukhona. Befeke thapha late. Cala lasemfini webhebhi fike ngosisi sami. Ibimnandi yesathi mengathi ukutya kwesingcwabo. I think sashiyekile futhi nawo. Ungqosho nena nje. Unebhebhi. I think sashiyekile ibimnandi. Bekumnandi kunwa kamnandi futhi and bekunencasa. Okay mntasi ndizonza thatha number yakho then ngizokutextela ku WhatsApp. Nime ndifonele wathi ayithi invite nakonye ndamtextela ku WhatsApp. Andikamtexteli ndamtextela because ndilibele. So guys, papayini Nkosi yami. Ndizonibona guys. Ningavumi usikenywa ngabantu. Ningavumi usikenywa ngabantu. Inumber yami i1 ilapha ku TikTok, ilapha ku Facebook. Ubona pha ku round naye kanjalo. Base buyi hayi sozothi sebuchize namaxesha. I think pha ku round. Kwait corner. Sendlini enkomo. So mandichathe phone yam then register abantu bam ku WhatsApp, abantu bam kwa the perfume co. Kuyafundwa apha kudlalwa. Ndim lo. Nifunda nyani? Wena. Uyafunda okanye awufundi? Kyo kuyinto enzima. Sileke lo mntana. So, bye-bye ke guys. Sonibona. Kodwa mina ekufundeni andiyazi into endizayifunda shem. Ndive ndisiyeka isikolo once. Ndibona igalelo lam. Ndibona ukuba sandinceda entweni apha ebomini. So, bye-bye guys. Bye-bye. Ndizonibona. Ndizonibona. Kuba sendiphumelele. I receive.
buhlungu njani? Ayikho buhlungu. Ayikho buhlungu at all. Ayikho buhlungu. Ayikho buhlungu. It's very nice man. Uyaba uzukama uzothini. Uyavuka nje uyahlamba. Awuthi amanzi enhloko yabo. Mina ngisadikwe kakhulu sizinwele shame. Nawo sizabe ucoka kunamafleho ayi5 andiyazi uthi inhloso yakhe nenwele. Xa unga-afford imani ngasuchebe. Fane nathi. Chebe. Jonti ngafot ningabayo. Singabaphi siphi? Singabaphi awu-afford chebe. Choice. Ivuma ichoice. Yaxoka. Abazali mina. Choice. Yaxoka. Asixolisa. Asixolisa. Nako phela ethole inansika. Inansika yomntana ngoku. Konzima phansi kwananhloko uta wabopha apha. Bye. Oh. Sonibona zona zami. Inkosi kakhulu for joining in. Ngithanda kakhulu. Niyazi lonto. Niyazi. So